Ninatangaza ya kwamba kazi zenu zikasimame, mambo yote ambayo munafanya ili iwaletee faida katika maisha haya, ninatangaza ikasimame katika jina la Yesu. Ninafunga kila mbingu ya maovu, mbingu ya kuharibu kazi za watu, ninaifunga katika jina la Yesu. Roho ya uwizi, ya kuiba kazi ambazo watu wamezianza, ninaipinga, ninaikataa katika jina la Yesu. Ninawatangazia kazi zenu lazima zisimame, kazi zenu lazima zipanuke, kazi zenu lazima zitengeneze faida. Sharamaze karabaganda. Bwana wafungulie milango zaidi katika jina la Yesu. Rekamazoka tamakata maganda, rikamazoko pokota katayanda, ripazoko pokatayarama.